Tabukno Longtrai Valley SDM office o nomination rwinai nokhorwi phaikha 7 nong Demsara Kochusara ni je BJP ni mononito prarthi Bipin Debbarma, puilano lamsogo Khumpui TV o. Hambai. Nwng Demsara Kochusara ni candidate hisabwi ne aroni lukurokno nini tamo kok kwcharmung tongnai? Puilano jara bishesh khai chini Demsora Kochusarani ani apamon jonogon tei borok je ekta gono debota, borokno ang borok haiya mwtai hai khe nugo, karon tang hinkhai borokno ashirbad diwi nai, je kaisa jono sebani sujog rinani borokni thani ang puila borokni bwsa hai khai borokni okni bwsa hai khe no ang ani ma babuni thani ani sak chwlairok thani ang khak, mane kha kaham tei ani khulumung yapharo borok thani o. To obossoi ang jehetu o jaga ano party mononito khaikha, ani mane o Demsora Kochusarani protyek o 5 bosoro ba haiya khe ba CPM ni 25 bosor, tabuk Tipra Mothani je 5 bosorni je sason kal, o jaga o ekta doityo rajno mukto khlainani bagwino je o jagani mane sason emon bhabe khlaikha o jaga o suson se ma hino. Protyekta Demsorani bororok tabuk je o, mane o doityo rajni hoite mukti nana bagwi jebhabe target lokho khlaijak, obossoi ang chwng borokno ekta transparency government ebong good governance chwng obossoi Demsorani, Demsora Kochusarani borokbo abo manai. O amchaini kwplai wngwi phaikha hwnkhe bo samung puila khlaitai hinwi nwng uansuk? Bo samungno puila yak rwnai? Obossoi ang o election ni result kaham wngthu wngya tongthu, election ni result ni swkangno o je dino casting mane vote ni din painai, o dinono joto elakani lukurok bai ang puila achuknai, achukmani pore bo bo jaga tamo somosa tong, jehetu rajyo o chini sorkar tongo, jebabe kendro o chini sorkar tongo, Demsora Kochusarani je boundary ba simana je toktik tongmani amtwi ang borok thani puila borokni somosa no aigwi nanai, ebong o 5 bosor o judi ang khaimaya hwnkha khai obossoi ang Demsora Kochusarani protyekta gono debotani nogo thangnai, ang borok yakung romwi nai, agami dino borok ano 5 bosoro obossoi tei hoito sujug riglak judi ang kam khlaimaya khai. Judi ang borokni bwsa wngwi kam khlai ba ani daityo ang sompurno babe pura khaimaya hwnkha khai ang Demsorani borokno obossoi sanai je 5 bosorni pore obossoi norok ano tei waisa aboni result rinai. Ang judi samung kaham khlaikha hwnkhe obossoi borok ano borokni bwsa hai khe ano grohon khlainai. Ani kebo dada, kebo bai, abo hai khe ani protyekta nokni borok hai khe ang ani nogo jebabe ani ma babuni ang daityo sompurno khlaio, obossoi Demsora Kochusarani protyekta jonogonni bagwibo ani seibabeno ani nokni daityo hisebe ang abono okhore okhore ang palon khlainai. Tei kaisa kok, sikla sikli rok je jaga o tabuk kormo songsthan ni kaisa jwngjal wngwi tongo, o jaga sikla sikli rokno bo bai nwng kormo songsthan ni nwng tumung kwplai wngwi phaikhe ba nini hapang ba nini party kwplai wngwi phaikhe hwnkhe bo bai kormo songsthan ni sep khalai mano hinwi nwng kha? Obossoi, ADC o chwng sorkar achukma pore tabuk jebabe borok kuno industrial rokni bagwi kuno uansukma kwrwi ba kuno atmonirbhor ni bagwi uansukma kwrwi, abono chwng priority basis o jebabe kuno graduate, kuno master degree, 12 pass ba jara madhyamik pass, protyekta borokni bagwi ek ekta skill sector chwng o jaga o rinai. Skill sector ni madhyome jar jar qualification basis o borok jate borokni skill ni madhyome borokni ekta earn mane income khlainani je lama abo obossoi borokno chwng provide khlainai. 100% jotono hoito kuno sorkar bo abo chakri rimaya, kintu borokno ekta thangwi tongna bagwi ba banchi tongna bagwi ekta lama chwng toiri khai rinai. Ar abo chwng mane protyekta jaga o je i Demsora Kochusora simiya, pura entire je ADC elaka o i je chini industry rok kwrwini bagwi tini borok kwbangma samung maya wngwi tongmani, jebabe boyosko bata rok rijak wngwi tongmani, ADC o chwng sorkar phaikha hwnkhe jubok rokno obossoi jara graduate ba madhyamik pass, 12 pass, master degree, jara jara quality, mane quality basis o chwng borokno job fair bo, mane job provide khainai abo. O jaga o nini o achukthai o je Tipra Mothani sitting MDC Dhirendra no nwng bo bo hai opposition hinwi nwng uansuk, bwswk tokkor uan nangkha? Tokkor kuno bekti bishesh ya. Tokkor wngkha borokni samung bai se. Bo thangnai 5 bosoro tamo kam khlaikha, tamo samung khlaikha, obossoi o elakani jonogonni diary o tongo abo. Bishesh khe o jagani elakani jubok rok, hoito chini boyosko jara ani ma phani soman rok, borok hoito esob jinis rokno saimaya nugo ba saima phano saimaya wngo. Kintu lama kwrwi, twi maya, nok maya, abo to borok boyosko bo saimanwi tongo. Thangnai 5 bosoro bini je ang elakani report mamani mote ba elakani borok ano jebabe obhijog khlaikha, Thangnai 5 bosor lai thangkha, o 5 bosoro 5 minute ni bagwi, 5 second ni bagwi porjonto emon gram tongo je bo thangjakya. To obossoi abo jonogon ekta aboni jobab rinai. Aboni pasapasi elakani borokni je ekta obhijog, borokni leaders ni bisingo kebo na kebo haima sanani, kebo na kebo haima sawi bono bodnam khlainani, mane obo hai manosikota leadership somajo bwswk jati grohonjogyota ongno abo o jagani ani apamon gono debotarok borokno bichar khlainai aboni bagwi. Karon borok 5ta bosor mane ekbar vote riwi bul khaikha mane 5 bosor kintu aboni je sara 5 bosoro aboni je ekta pap hai khe bugina nango. Obossoi ang o Demsora Kochusorani protekta jonogon ang koboknai je thangnai 5 bosoro norok je pap khlaikha o papno tei bagidari tangsidi, norok BJP no Narendra Modi ji ebong Manik Saha ji ni logi ridi ebong norok naidi, norok chwngno 5ta bosor sujog ridi. 5 bosor pore jodi norok bagwi chwng kuno khlai maliya ba chwng je kuno kok sama narwk maliya hwnkhe obossoi sudu agami ADC simiya norok 28 ni Bidhan Sabha norok amoni result ridi mano. Ang kuno kok kotor sanani thangya, chwng kok jemon khlaio sao, tei rokomno kambo khlaio, ar je rokom kam khlaio se kokno no chwng sao. Chwng kuno others buino omo hai rinai, ahai rinai, jati dophani mungwi phalnani o danda bo kwrwi. Chwng jeta khlai mano abono chwng sao jonogon, aboni bagwi tini sara Bharat borsho o protekta jaga BJP sorkar, ponchayat theke romwi nini, municipal theke romwi nini, assembly theke romwi, Lok Sabha theke romwi, protita jaga o local body election o suru se pura Bharatiya Janata Party ni joy joykar. Kendro o BJP haphang, rajyo o BJP haphang, abo double engine, tumung ADC o bo BJP haphang phaikha hwnkhe lukurok bo bahai aboni subida manan hwnwi nang kha khlai? Obossoi, karon norok naidi tabuk ADC o je ekta manual government, jara CPM ni somoyo ba Tipra Mothorok manual mane office ni kuno record kwrwi, office ni kuno, mane jokhon je rokom leader rok ba o jagani EM, MDC, CM rok jara tongnai, borok jokhon tokhon rang noi soi khlaikha, chwng puila first of all chini je daitto tongnai, council bobono gothon wngmani pore ba ADC o jokhon chini jara montri sabha gothon khlainai, borokni puila first daitto tongnai je o jagao digitalize chini je jonogonni complain je system abo chwng naraknai. Ar government ni protekta record chwng tam khlainai digitally madhyome sorkar bo bo samung khlaikha, bo bo jaga tamo porikolpona nakha, bo bo gramni bagwi tamo lama, twi, current, nok rijaknai, joto everything government ni digitalize chwng abo record tonnai. Aboni pasapasi je good governance, mane borok party ni dara sorkar abo hai jate feelings wngya twi sorkar mane chini sorkar, chini, jotoni sorkar abo hai jate feelings ba abo hai ekta onubhob tonai jat chwng abo hai ekta sorkar good governance ebong transparency government chwng achuk rinai ebong ADC o protekta jagani je chakri backlog rok tongmani abono chwng kom besi je mansak chwng rinani chesta khlainai, karon sorkarni finance ni joto bepar chwng kok kotor sai lab kwrwi, kintu ADC o thangnai 25-30 bosoro kuno chakri rijakliya, obossoi chini Bharatiya Janata Party ni sorkar phaikhai chwng bekar rokno bo jaga chakri ni sujog subida rijak. Nwng bwswk percent o kendro o pass wngani hwnwi nang kha? Percentage bai kuno result wngya do. Jonogonni bwkha si joto. Jonogonno, borokno ano result rinai, borokno ano percentage bo rinai. Ang borokni bwsa hai khe jodi samung khlaima khai obossoi ano borok result kaham rinai. Ang jodi borokni bwsa hai wngmale ang khe borok ano result rigalak obossoi. To aboni bagwi kuno percentage bai ang result thangya. Ang o Demsora Kochusorani ani ma pha, ani bai bon, ani sak chalai jotono ani nokni borok hai khe ang bisas tongo, borok ano o 5 bosor ekbar sujog rwani hinwi. Sujog rwnai. Tei abo nwng o Demsorani candidate bai baksa baksa nwng Tripura state ni, state BJP ni je general secretary, o haste gwnangwi je ADC amchai je nomination tini wngwi tongo BJP ni bwkhak tei ba lukurokno nwng nini paithak kok kwcharmung ba tini ni o interview tamo? Je haste ni joto lukurokno ang koboknai, sudu Demsora Kochusora seat ang bujao hwnwi Demsorani kok simi sao, ama haiya protita Tripura rajyo o jebabe chini borokni samung rijakya, sumung rijakya, chwng protekta jagao chwng obossoi chini borokni bagwi chwng samung khlainai ebong jonogonni bagwi chwng protita jaga chwng okhor okhore chwng samung khlaibainai. Belai hambai. Hwnkhe chwng sai mankha, je Demsora Kochusora ni je candidate Bipin Debbarma, bo overall BJP haphang phaikha hwnkhe tamo wngnai, borok tamo tamo hamkrai tu phainai, siklarokni bagwi tamo tu phainai, tei pass wngnani khetre, kwplai wngnani khetre bo jonosadharon hai khe ba lukurokni thani yaphar rwkha, lukurok tumung ashirbad khalaikha hwnkhe kwplai wngnai hinwi ne sai khwna rwkha. Ao bwskango lukurokno swinai, lukurok bahai khe sabono bubo hai khe pass khalaido ba sabono keple rwno, sabono tisano, abo lukurokno sai manai. Phainai April talni 12 tarigo aboni chongbari wngnai, tei result wngnai 17 tarigo, a 17 tarigo sai manai bwswk jora twi lukurok hamjakha, hamjakya. Nai tongdi Khumpui TV.